Á ferðalagi mínu París í vor rakst ég á þessa rampa á nokkrum stöðum. Þeir eru mjög einfaldir og þegar þeir eru ekki í notkun, fer ekkert fyrir þeim. Þrepið sem þeir leysa brotið upp á hluta til og rampurinn feldur inn í það. Þetta væri að mínu mati mjög góð lausn fyrir margar verslanir og þjónustufyrirtæki á Íslandi.